Intesar nilitum karbiang long news ahin penstamen nang litum han suri kardom nang cipi iklol kardom nang cipi lasin nang litum lapuson kacesong ajoine lapuson mas really kedam ni yang karbiang ang long lapuson mas really ajoine penang litum pan hem kang sam nang pon raikom sai kitum nang nep nang kang nang pon lapuson hem kang sam nang thap pon aputak nang lihin penang pacini pon tata Lamthe si ini ba la ke totally government tum isi kachet hera lapuyo government tum isi kachet hera ka joksi la APSLC non la bangso APSLC la bangso movement ke wang lo la bangso phan ke berdun herje phan paklem ne derje phan ningkan phokya bracket thom tanglo la bangso articles 244A constitution long ke jog dun tang pulo tang te ke implement derje phan ke pan ki sung red ke kali athema government of India pe non ha Eastern Nagaland phan tame alam do la pen kamatapur phan tame bang kaduk we chingki che than bom la pen la son thak si ha kachara nat hala mini secretariat tame bang ha 2016 ben si bang building a parjap ke tang chulo no la se la so teng pulo tang te government mitum phan la ke long tang hem prek la bang so bana ba che hang un et det ji phan si la bang so bang ke claim pon la so long la BJP RSS tum bang ke ki japon chua tum lo la PSLC ko son se pa claim un et det ji ma pu bang ke la si nilitum kaduk we karbiang long rat la pen ensil sarat phanda mi tum pachining tu la hen lo la bangso ka che song nilitum ing ton pon pe la pen non la bangso ka che song bom hut le thot tame Assam chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma ben tame Tripura phanda me ke chak nam chu je Tripura phanda me autonomous state PJ provision kache chakya phansi alang tum hadaki pudam jong si Tripura phan pidet ong me ong sitame dak Assam long ame thang state long phan ke ningkan phokya bracket thong tang lo ke chak tang labang piun elang si hadak Tripura tame ka chong thui dam sai si kem nam lo Tripura rat der phan la son dak thak si Meghalaya election campaign long damina tum arjudun long potahai lo home minister Amit Shah tame ningje kang lo je Assam a model sidak Meghalaya tame claim pon nang ko walam selang tum campaign nam lo gadi te Assam a model blonde lahen lo ma itum phan ilongi nai autonomous state nang ki pipe lahen lo ma te Assam a model ke la son thak si litum hill tribe tum phan job hin dami tum nang ki pipon pe lahen lo ma te Assam model ke la si nil tum mangke la hayar alam man itum respond lo relie hut tame masila ni sirkep areli long bongo sena tum nang ke block dun check je phan bor ilo CRPF tum phan UC Assam police tum phan UC la BJP RSS tum sida menil tum phan un edet lo kai pajut si ke nil tum a program pajut long le det lo nil tum leaders tum minan bang throk tum bang ke nili amad lo la pen Samson Teron ha kursing timung kadu ko we hala Chesterfield Crow na wakanto kathar la pen hala Baliram Crow la tum nil tum kadu ko phan mangke nang detain pen nang arrested la pen pheri me section sinang pa bon lo je bill palong un edet che phan la tum bor il so men tum aron lang pamit and chisong dun masi Ladakh West Karbiang long judicial long session court long masinil tum bill damit che palong pon lo pin lala intel sar la so nangli tum phan la puson hemkang sam arlo nang ke beng pon thot nangli tum phan lock up arlo long nangli tum phan la puson nang reng hu ke paso rai kom sai ki tum nang reng hu paso la puson do pon man nangli tum phan lock up long manganil tum phan nang BBS tame hamren SP office long sinil tum phan bang phokep ra hini APSLC long protester lo leaders tum phan nang detain lo ghonta pli bak do la so pendes sinil tum bang for ke cheng ko ke bang troxy no bang tro tum phan bang ke jailer lo nang bilo ni crepli
la pen jailer lo bangke kaduk weta chini lo lo son si keduk thak ma la bangke le tum sungkrung lo boy fish tamil tum chichak lo chichak pen sini tum bini wang long lo ente jola nangli hem kang samar lo do bom dhun nangli ning honduk kedo la puson do pon masar nili ning honduk thang ta we athema nili tum ko mane phan ke theng ke hap mane phan ke ther ke hap nili tum jail ke dam kali ke nili tum autonomous state la pen sikidul pang tang nang ji po jok sini tum jail ke dam nang ke mati di la si ni krip ho kali ni tharu isi tamen tum phan jail nang bi tabe la bang ke la pen nili tum bang trok phan kali APSL sia supporter lak si lak ni non ke pleng tu po la hai hui tum on non jail nang ke duni phan lagi ready le la Intel labang so nangli tumpan lapuson hem kang samar lo nangge beng pon komat abidi komat apan sinangli akoi pipon kang tu. Lake bongo sina pen RSS tu makam lo lake. La so long BJP atum dodun lo. BJP atum dodun lo la pen. La tum RSS tum ke toy lam la karbiang long BJP atum bang claim nang kok lo. Autonomous state kente lake litum karbi der apan gadi lo ke hills side atum pan an ke kenang sot lo kadi pulo tang te BJP long ke do tum ta autonomous state ke hang long kenang che don nangi la pen alang litum ta me hang nang ji alang litum hang hai he mat ko manne social organization dum pan kuti kep lo dun long ma hemprek wang thap bang la ke chelon le daji hemprek ke hang dam ke la ke men thu ke chu nam dam so ne gali ke la ke nili pini boyar do na pora wader lo la senili fan men thui linang wan pi thap ke pu chok daji alang li fan public representative piet lo plo tang petim kar biang long tum pen si tum hang nang bokedi isla so ke hang hai hedet ke la ke alang li tum afelar lo apen alang li tum rat fan ka chong thui lo Ente lapuson lapuson pini arni lapuson nang litum hem kang samar lopen nang jok pon lo non eprang ke wang ye long stame nang litum lapuson asai akam ajam stame klempon bom lang masar lagi ni tum ke ton te lo weskar biang long ni litum kin claim ning an ke ni litum ni homosti sir kep reli ka patangi phansen litum chisik pon lo la so teng ni litum patang pon lo non bang ke iskar biang long nat puthon litum ke deng bon je phan bori pon po ason taxi weskar biang long nat capex a strategies do ni litum long la so teng masin litum claim pon tu po la te lasa question no sar nangli hin pen nilitum karbeng long news kelang arat do an tum han stamin nangli hin pen lamthe si lapuson pini nangli hem kang sampen kejok pon aputhak la pen kaprek lam aputhak pachini pon ikta Aphn si ke nangli tum news channel phan surya kardom pajir iglo ningkang sam kardom pajir iglo nilitum Fatek do bom hut sistame nangli tuma channel chu tame me na news tame klang pon lo paklang pon lo la so teng sri rat tum tame nang che don un thek lo athema non so nangli tum media long ke claim tum lo isi democracy long isi pilar son sina son lo la so ateng benang tum ke claim pon thek mangani tum ka churo pajir pon lo la pe non ke wang ji lang tame media bang ke very independent ning busini tu mathapon so tengsi nang claim pon bom blodang ke nilitum ratcharia song tum tame upisi reality alam a hopet alam ke than ka paklang long bang ke joy pon ke bu busini tu mathapon lasi nilitum claim chot ke chok che so nang andame si responsible citizen lo busini tu mathapon lo non ke wang ilang por tame ansu se claim me dami phansin itum nang itum phan tame howang chu hang pon lo la pen kar biang long rat la pen ensil sarat phan an tame ke dam tang a portion iltum mang hu hepin ra non ke wang ji ka chi song long bang ke nang chirap dun po sin itum ning ke pon chorolo akai nangli phan lapuson aporna chi pidun thek bot nilitum ka biang long news abitum pen an tame nilitum pen nanglitum ten ching cethan long pot laan so surya kardom nang pajir pon kaldom kardom